Cześć, dzisiaj Ci powiem, gdzie jest szczotka do czyszczenia Twojego robota, a mamy tutaj Roomba 405. Więc aby znaleźć swoje narzędzie do czyszczenia, wystarczy, że otworzysz sobie tutaj te drzwiczki i jak widzisz, szczotka jest zlokalizowana tutaj. To tyle. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.